Trodnevna konferencija o ulozi i značaju zapovjednog tima koju je prvenstveno za pripadnike oružanih snaga Bosne i Hercegovine organizirao NATO stožer Sarajevo ukazala je na važnost i ulogu dočasnika u tim timovima. Ta uloga je u svim armijama svijeta gotovo ista i predstavlja motornu snagu kada je u pitanju realizacija obuke, ali i organizacija života u vojnim kolektivima. Sama činjenica da je o ovoj temi na konferenciji govorio general Kurtis Kaparoti, zapovjednik savezničkih snaga za Evropu, najbolje ilustruje važnost koju NATO posvećuje ulozi i značaju dočasnika. We have a saying in the United States. The NCOs are the backbone of the United States Army. And that kind of has transcended to NATO in some sense, that NCOs become the backbone of multinational operations. We have a system that we've had for generations of employment of our NCOs and the relationship between NCOs and officers. And that system works very well for us. But that doesn't mean that it's perfect or that it works for everyone. U radu konferencije sudjelovali su zapovjedni timovi iz nekoliko zemalja kako bi iznijeli i podijelili svoja zapažanja s predstavnicima oružanih snaga, što je i osobita vrijednost ove konferencije. And one of the really good things that NATO headquarters Sarajevo and the British Embassy have done with this conference is brought together command teams from several nations to talk about how they do it so that the AFBIH can learn a little bit from each. And we've already had very great and open discussion in which both senior officers and NCOs from the armed forces of Bosnia and Herzegovina have asked great questions and made good comments. So I think, as always, we'll learn a little bit from each other. Mi nismo došli ovdje da kažemo kako treba da radi, nego da kažemo svoje iskustvo tako pozitivno kao i negativno. Mi smo posle 25 godina, sad imamo, kao znate, profesionalne oružane snage i kad smo postali članica NATO-a i još i prije, shvatili smo kako je pomembno za svaku jedinicu da ima komandanta, ali da ima i glavnog podoficira. Iz nekih razloga. Prvi razlog je informacija. Ako komandant jedne brigade pušta neku informaciju koja je veoma bitna, je dobije svaki vojnik, svaki podoficir i svaki oficir adekvatnu informaciju u veoma kratkom vremenu, ali da dođe i natrag neka informacija do komandanta. To je jedna od veoma bitnih uloga. Vlastita iskustva uz iskustva drugih svakako su prilika i šansa da se ukaže na značaj dočasnika, ali i da se stvaraju uvjeti za unapređenje njihovog rada. Tome doprinose i konferencije poput ove koju je organizirao NATO stožer Sarajevo, a u funkciji su i podizanja ukupne osposobljenosti i operabilnosti oružanih snaga Bosne i Hercegovine. I think it's like most developing armies. They are working through those processes today, and that's what this conference is about. It's to open up ideas, perhaps give some ideas to better ways to operate, to share and balance the responsibilities between officers and NCOs, and to slowly develop those relationships. This is not something you can just change overnight. This is about changing the culture in terms of how we look at roles of officers and the roles and responsibilities of NCOs. Bosnia and Herzegovina is doing that. We're just trying to be a catalyst to increase that capacity. Ova trodnevna konferencija koja se dešava u organizaciji NATO stožera je u stvari još jedan način da uznapredujemo u svom usavršavanju tog takozvanog zapovjednog tima. Taj tim podrazumijeva zajedništvo dočasnika i zapovjednika, znači njegovog glavnog narednika i zapovjednika. Kada jedan tim funkcionira, kompletna organizacija ima uspjeh. Iz tog razloga smo prihvatili inicijativu NATO stožera da nam pomogne u našem napredovanju, u našem nastojanju da se približimo interoperabilnosti NATO-a i da samim tim dovedemo oružane snage Bosne i Hercegovine još jedan korak bliže integracijama u NATO i Evropsku uniju. Dočasnički kor uspostavljen u oružanim snagama Bosne i Hercegovine ima svoje mjesto i ulogu i ona je jedna čvrsta nit od načelnika preko zapovjednika do zadnjeg vojnika. To je najbolji način da saznamo, da imamo informaciju
kako vojska radi, šta radi, koji problem ima, šta treba rješavati, kako treba stvarati bolje uvjete, kako bi odgovorili na izazove i zadaća i obavili svoje zadaće iz misije. Taj koncept koji smo uspostavili je trajnog karaktera, on traži svoje usavršavanje, traži iskustva i zadaća i misija koje obavljamo i ovdje u zemlji i u svijetu i tako jačamo naš dočasni kor, tako jačamo koncept i postajemo jači timovi, a tim ako ne djeluje, ako ne radi, onda zasigurno neće uspjeti ni kompaktnost oružanih snaga Bosne i Hercegovine i ne treba zaboraviti i časnici i dočasnici, ako nismo dio tima, ako radimo zajedno i radimo zajedništvo, nema uspjeha. Tako je prva konferencija o zapovjednom timu još jednom potvrdila i važnost zapovjednog tima u oružanim snagama Bosne i Hercegovine u donošenju odluka, planiranju i provedbi tih odluka u praksi. Osim toga, ukazala je i na opredjeljenost NATO stožera Sarajevo u pružanju potpore oružanim snagama Bosne i Hercegovine na njihovom reformskom putu i putu ka članstvu u NATO savez i euroatlantske integracijske procese.